Nyoba guys. Oke. Jadi ini aku mau nyoba test ride ninjanya punya Mas Rahman. Nyoba dikit-dikit aja guys. Oke. Barat aja ya. Mantap. Mantap gila parah, sumpah dah. Enak banget ya. Jadi ceritanya ini aku mau test ride sekalian version Ninja Kawasaki Ninja 250 punya Mas Rahman guys. Itu pelan-pelan aja ya. Gak berani aku, ngeri. Ini pakai apa ya, pakai knalpot Vilan. Nggak tahu yang tipe apa, tapi yang short kayaknya. Barusan lihat itu yang tipe short guys. Dan ini semua part-part modifnya apa ya, udah baru aja gitu, baru aja dipasang. Ini aja pakai gas spontan, terus visornya udah diubah juga, terus spion ini udah pakai spion Rizoma yang model sirkuit yang kayak punya aku itu. Terus apa lagi ya, handguard ya. Oke, mungkin nanti ada sesi review lengkapnya gitu. Sekarang ini cuman aku sekalian riding, nyoba gitu. Siapa tahu ketularan ya kan, punya motor kayak gini. Amin ya Allah, amin. Terima kasih buat Mas Rahman udah dikasih izin ya kan, udah dikasih izin buat nyoba sepeda motornya guys gitu. Ini record nggak sih? Nggak record. Cuman muter-muter doang. Mantep, asli mantep parah ya. Ini untuk tarikannya itu enak banget. Dulu pernah sih nyoba ini, tapi cuman ya nyoba-nyoba pas nyoba biasa gitu, gimana rasanya naik motor Ninja. Tapi sekarang pas nyoba test ride gitu doang.
Ini kayak aku apa ya, keenakan guys, naiknya keenakan. Ini mumpung orangnya di sini gitu, sekalian aku nyoba. Untuk suaranya seperti ini, untuk suara dari knalpot VLAN-nya. Ini nggak bisa rada-rada ini ya, soalnya rame juga masih. Keliru aku pas test ride-nya sekarang, seharusnya nanti pas masih sepi-sepi gitu. Juga ini ya, bannya udah diganti nih pakai Pirelli Diablo Rosso Sport. Enak banget nih, sumpah. Tapi takut guys, beneran takut. nanti ini ya, amit-amit gitu pas kalau pas aku pinjam kayak gini test ride ini, meskipun diizinin ya, itu kayak tanggung jawab besar gitu buat aku gitu. Tanggung jawabnya gede, takutnya nggak bisa beli, bisa ganti gitu. Barusan aja lewat sini, nggak ini aku nggak langsung muter nyebrang. Dan juga ini untuk part modifnya udah ada yang di karbon Kevlar guys, itu jadi udah ya pokoknya udah mantep dah, udah head on. Ini niat banget orangnya, meskipun sepedanya jarang dipakai guys. Dipakainya itu pun ya, dipakainya sama Mas Rahman itu pun kalau pas pulang ke sini pas mudik gitu, karena orangnya kan itu apa ya namanya ya, ada perantauan gitu dah pokoknya di Jakarta, kayak punya usaha gitu. Dia di Jakarta itu punya usaha, jadi ini motornya ini kalau pas Mas Rahman balik ke Jakarta itu, motornya itu ditinggal guys. Wis, anak kecil guys. Terus ya ditinggalnya itu nggak dipakai sama sekali loh, nggak dipakai sama sekali, cuman diemin aja di rumahnya. Gitu. Aku kok ketagihan ya. Ketagihan banget dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mudah-mudahan ntar aku punya kayak gini guys. Doain ya, mudah-mudahan aku bisa punya kayak gini juga. Punya motor ini juga, amin ya Allah, mudah-mudahan.
seperti ini itu kan, Villan yang short full system. Tetap patuhi protokol kesehatan, menggunakan masker, rajin cuci tangan dengan sabun dan sanitizer, tingkatkan pelindung tubuh, terapkan jaga jarak. Terima kasih. Mantep dah tarikannya. Gue nggak berani guys. Gue nggak berani, takut dah. Ini aja, takut ketagihan. Ntar ketagihan mah minta beli. Mending balik lagi dah. Ngeri. Jadi mungkin cukup segini dulu untuk video test ride sekalian pure sound dari knalpot Villan-nya. Nih di sini nih ada stiker yang lumayan gaul nih. Gua yang ganti knalpot, tetangga yang bacot. Ah, siap mas. Oke, mungkin cukup segini dulu video kali ini. Jika kalian suka videonya silahkan di like, di subscribe channel Reng Enjoy biar makin berkembang guys. Jangan lupa juga subscribe channelnya Mas Rahman. Nih, ini Instagramnya Rahman DLR, sama YouTube-nya Rahman DLR juga. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Motor selangkong, bye bye.